dari squishy. Aku pingin banget Nam-Nams mau bikin squishy. So, aku pingin beli ini. Dan also aku mau beli squishy-nya. Ini very cute. Ini ada yang ini. Ini itu yang croissant series. Ini ya. Ini yang ice cream. Ini tuh yang ice cream. Ya, yang ice cream ya. Ini juga ada lip balm. Ini lip balmnya. Ini yang lip balm cherry. Aku suka banget. So, aku kayaknya pineapple atau cherry lip balm. Aku pengen yang cherry lip balm. Tapi yang Nam-Nams sih aku lebih suka yang ini. So ini dia. Tapi squishy-nya besok kita akan beli 4 squishy. Oke. 4 squishy Nam-Nams. Oh guys, aku habis pulang dari shopping some Nam-Nams and I just got this. This is the squishy and of course we need to add the real Nam-Nams. Wait, kita buka. Delicious Destiny. Kecil banget dia, baunya kayak cupcake, soalnya dia flavor cupcake dan dia tuh yang limited edition atau special edition. Limited edition. Aku untungnya dapet dia. So ini dia. Dia baunya kayak cupcake. Baunya enak guys. So ya. Jadi ada sprinkle-nya guys. Ada heart letter, lucu banget. Aku mau recreate mukanya. Dan ini tuh kayak kamu bisa naruh apapun di sini karena ini mau buka. So kamu bisa mustur apapun di dalam sini. Kayak cincin atau apa atau earring. So ya, move on to the next one. Next ada Jazeera Switch. Dan mukanya lucu. Dia baunya kayak raspberry. So yeah. Next we got chocolate cocoa. Baunya kayak cocoa guys. Oh my gosh. Kayak coklat. Dia tuh krimnya ini kayaknya coffee. Terus ada ininya kayak dari raspberry dan chocolate ear. Dia tuh ada pasangannya. Tulisannya Nam-Nams. Ini kayaknya ada baunya deh. Bau raspberry. Kayak ini baunya sama. So ya bisa taruh di sini lagi make cookies. I mean churro. Terus next kita ada lip balm yang aku paling suka di Nam-Nams itu lip balmnya. Ini tuh berry meringue. Oke, sekarang kita buka. Oke guys. OMG. Ini ada glitternya. Dan ayo kita buka. Pokoknya kayak anggur. Enak. So kita mau taruh my lips. Bawa dia pergi-pergi. So kalau kalian beli Nam-Nams dan dapat berry meringue atau yang lain, lip balm lain yang ada glitternya, kadang-kadang ada yang nggak ada glitternya, tapi ini yang glitter, kalian dapat ini, kalian bisa kalau kalian apply it on, bibir kalian bisa jadi shiny and glittery and bright like me. Dan kalian jadi tambah cantik sama Nam-Nams. So ya, oh guys, itu aja yang toysnya. Sekarang kita lihat squishy. Oke, sekarang aku mau pilih. Aku nggak lihat ya guys. Mau pilih apa ini? Ayo kita buka guys. Oh guys, so ini dia squishy-nya. Dia tuh seorang ice cream dan dia tuh namanya
tasty. Ini ada ininya guys. Dia tuh seorang ice cream sprinkle. Ini ada sprinkle-nya. Dan ayo kita. Dan ini nggak sama kayak ini, tapi hampir mau sama karena ada sprinkle-nya. So ini dia, yuk kita squish. Oh, oke guys, ini squishy dance. I have to put my string. Oh guys, dia tuh dance, tapi setiap squishy kalau dance dia tuh catnya tuh bagus karena dia tuh nggak terlalu soft. Kalau soft kan gampang ngepil. Baunya kayak tapi kayak ini guys, baunya sama aja. Kok ini kayak strawberry cupcake, ini kayak cupcake biasa. Ini tail, fluffy tail. So ya, kita taruh yuk. Setiap kali yang beli kalian dapat ini. Ayo kita buka. Ayo kita buka. Oh iya guys, sweetie strawberry itu yang ini. Baunya coklat. Oh my god. Oh, ini lebih soft. Dan dia juga ada ini. Dan dia tuh lebih soft. Ini boolnya guys, semuanya tuh sama boolnya. Ya. Berry twirl. So ayo kita buka. Dari sini baunya dia kayak permen anggur. Jadi. Oh my god, berry twirl, baunya kayak berry twirl, kayak ini guys. Oh my gosh, ini kayak baby. Oh, cute baby. Ini my favorite. Baunya kayak anggur. Ini guys, berry twirl. Yeah. Gonna put it back in. Yang terakhir, candy puff. Ini di tengah-tengah guys. Candy puff. Dia tuh cute, kayak ada dua warna gitu, kayak purple and blue, tapi so cute. Kaknya OMG. So ini tuh squishy-nya, koleksinya cuma ada 4 dan aku punya 4-4-nya. Bukan, itu yang series pertama or series 1. Sekarang ya, moving on to series 2. Ini tuh Fan Minty. Guys, baunya tuh dari luar aja udah kayak mint. So ayo kita buka. Ini guys, Fan Minty. Kecilnya tuh lain sama yang biasa kan cuma putih biasa. Sekarang ini tuh kayak ada rainbow-nya gitu guys. Itu bajunya kok kalian beli itu yang 66 smush cake. Okay guys, so this is the Fan Minty and the waffle one of the ear. It's got bitten, like someone bit it. So I'm just gonna bite this. So yeah. Ini guys, squishy-nya.
ini squishy-nya tuh ada telinganya kayak waffle, satu dimakan, satu nggak dimakan. And atasnya itu ada chocolate cream dripping. Ya, ini coklatnya tuh kayak tumpah-tumpah dan mukanya lucu. Baunya kayak mint juga, guys. Oh my god. So, squish. Not too slow, but it's okay. So, yeah. Next kita ada siapa ini? Oh ya, sugar cream. Kita buka. Oh guys, ini sugar cream, dia itu kayak macaron, terus ada, and then there's like this whipple cream, and then the frosting like flowers, and then wait, I like to smell better doing that. It's very, very, very cute and very textury. Like the cream, so cute. Oh my god! And like sticking out the tongue, like ah. So yeah, it feels kind of like there's like an oil in this squishy, but this one there's no oil at all. Oh guys, ini dia depannya, ini atasnya. Ini telinganya, ini mukanya, dan krimnya ini. So, yeah, squish time. Ini lebih slow, tapi I don't really like the smell, but it's very cute. Ini bentuknya ini lucu banget dan kayak desainnya lucu. Oke guys, ini semua num-nums. Guys, squishy num-nums itu bentuknya tuh lucu-lucu dan wanginya itu harum-harum kayak strawberry cupcake, terus candy, terus berry, dan teksturnya tuh bagus banget dan dia itu in good quality dan dia tuh nggak gampang defect. So yeah, I recommend you guys buy it. So I hope you guys enjoy my video and please smash that subscribe button. And I'll see you guys in my next video and stay healthy. Bye!